En 1996 nació Dolly, la primera oveja clonada a partir de una célula adulta, un hito en la historia de la ciencia. Pero, ¿qué es clonar? Es crear una copia genética exacta de un ser vivo, y existen tres tipos: genética, reproductiva y terapéutica. La clonación no es nueva, ya pasa en la naturaleza con bacterias o gemelos. Pero clonar un mamífero, eso lo cambió todo. Hoy se han clonado vacas, gatos, perros y hasta monos. Pero, ¿y los humanos? Aún no es posible, y muchos países lo prohíben. Sin embargo, el tema sigue sobre la mesa. ¿Tú qué opinas? ¿Deberíamos clonar personas? Esto fue todo por este video. Mi nombre es Andrés y esto fue La Notita Perdida.